Uzoqaphela ke mntakwethu uba apha sinee-lines okanye sinemigca emibini, u-A, B no-C, D, apho baparallel khona okanye kukhona mhlawumbi umgama olinganayo phakathi kwazo sibini. Sesiphinde ke sibe nemigca ke eye idibane kwintoni, kwii-parallel lines zethu, u-A uyotsho ku-D. Okanye sichazelwa ke into apha uba u-A uyotsho ku-E, u-A uyotsho ku-E ukwalingana nqwa nobani, nosuka ku-E ukuya ku-D. So ithetha ukuthi upoint E yi-midpoint okanye kusesiphakathini kuka-A no-D. So eyona nto endifuna ke uba siyicinge kulena ividiyo kukuba siyazi ukuba upoint E angayiyo na i-midpoint okanye phakathi kuka-AC. Kodwa ke sizawuzama ke uphendula lo mbuzo, asikayazi kwangoku. So singathi u-E yiyo na i-midpoint okanye isiphakathi somgca ongu-BC. So uzawukhumbula ke uba mhlawumbi ke angayiyo okanye mhlawumbi angangayiyo, okanye inento yokwenza le nto nee-triangles zethu. Masike sijonge ukuba singakwazi na ukwenza i-congruency okanye ufanafaniso kwii-triangles zethu ezimbini, sibone uba mhlawumbi ke singakwazi ukhupha le nto ifunekayo na. Uzokhumbula ukuba zinintsi iinto esizifundileyo kwiividiyo esidlulileyo ngee-angles ke nangemigca nangayo yonke into esiyifundileyo. Uzokhumbula ukuba u-angle AEB ufana okanye ucongruent ku-CED. So siyayazi into yoba u-angle AEB, u-angle AEB ucongruent okanye ufana nqwa no-angle bani, no-angle DEC. So loo nto ithetha ukuthini? Ithetha ukuthi zifana nqwa xa unothi uzithini, uzibhale phantsi. Uzoyazi ke loo nto kuba kaloku uzukhumbula uba ezi zii-vertical angles. Ii-vertical angles ke zii-angle apho zimelene khona kwimigca phofu ibitheni, ibiparallel ekuqaleni. So ungatsho ke ngokuba u-AB no-CD zitheni, zi-parallel. So lena iline u-BC ungayibiza ngoba i-transversal kuba isika ezo lines eziparallel okanye ezinomgama olinganayo phakathi kwezi zombini. So indlela onocinga ngayo ke kuba uqhubekeke nantoni, noolayini zakho okanye nemigca yakho ukuze uzobona uba zintoni na ezinye izinto esinozifumana phaa. Ubunotsho ke uba u-angle ABE, u-angle ABE itheni? Ungathi ke yi-alternate interior angle kune-angle ECD. Uzokhumbula ke uba zifana ngathi mhlambi ke zingalo zika-Z, so nazo ziyalingana. So i-angle enovela phana, ingalo enovela phana naleyana ingaba zii-corresponding angles. So angle A, angle BE, u-angle ABE ucongruent okanye ubufana, u-angle ABE ufana no-angle DCE. So ufana no-angle DCE kuba kaloku zona zi-alternate, ndizama ukubhala kakuhle ke apha ukuze uzoyibona. So zi-alt interior angles. So sikhumbule ukuba sinayo ke unxulumaniso ku-angle nenye angle, angle kunye nenye angle. So uzokhumbula ke namacala amabini atheni, ayalingana. So uzoyibona ke ngokwemibala endithe ndayibhala apho uba ezi zinto zitheni, ziyalingana. So ungatsho ke uba ngu-angle, angle, side okanye ngu-AAS. U-AAS ke yenye yezinto besike sazibonisa uba zitheni, zichaza i-congruency okanye ukufana kwezinto. So ungatsho ke uba u-angle, i-triangle, u-triangle BEC A. So u-angle BEA singathi ucongruent ku-angle C, singathi ucongruent ku-CED. So siyazelaphi ke le nto? Siyazi kaloku ngoba angle, angle, side, okanye ngalo mbala endithe ndawubhala ngayo apha mhlawumbi ngokubonisa kakuhle. So u-AAS singatsho ke ngolaa hlobo, okanye singatsho ke uba xa zicongruent zitheni, zi-corresponding sides, okanye ngamacala apho athelene qelele abe phofeleli kumgama okanye kwiindawo ezibufana. So siyayazi ke loo nto inye engu-angle BE, siyazi uba ule-angle BE uzolingana nobani. So uzawuba ngu-angle BE alingane no-CE. So ithetha ukuthi u-BE uyalingana no-CE. So loo nto ke isuka kwizitatimenti zethu ezidlulileyo. Xa sinobhala ke ngoba ngu-1 no-2 no-3, singayichaza le ngoba isuka ku-statement number 3. So sizamile ke kuyichaza uba u-BE uyalingana no-EC. So ithetha ukuthi ke ngoku ziyafana ezi, kuba kaloku uzukhumbula uba sitheni, sichazile uba zifana ngoluphi na uhlobo. Masithembe ke uba noko nakulona umgama uye wafumana, ndizama uthi kweli xeli ixesha uye wayifumana uba uye wayifumana. Ndiyenze njani ke le? Ndiyenze ngoba ndichaze istatement sam kweli cala, ze kweli cala ndichaze ii-reasons zam okanye isizathu. So apha ndichaze ingxelo, ze ngapha ndachaza ngoba kutheni.